Byrjar. Ég gleymi þetta í koppunum.
gera einu sinni gera það. Tökur 6 bílu hver og svo byrjuðu að búa. Sure.
Jussi, och Stefan. Hit och Stefan. Ja. Ge off the again. Keine.
Спасибо.
ali Vula, to se skriva. Ja znam Vula, tako da budu. Ulla Leijn, Stefan Biljas, Code. Ook in geweest.
Así corre.
Here.
segja þetta til því. Já, ég hugsa það. Slagið núna? Ægir. Já, alveg sem þið saman á teimur í nokkur. Nei, við erum við hana og... Alla tækni núna til að taka það út, sko. Ekki býða eftir. Já, ég er mjög góður grímur. Ég er góður, sko. Tekstu 9 fyrir? Nei, 6 bara. Ég voru 5 bara. Ég mun aldrei svifla í bíl. Byrja. Bjössi og Bjössi.
bæði í alveg. Læktist þú nú? Ja, það gerir Bíðið svo vel.
40 get. 40 ゲラじゃん。Next is what I want. Lähti leikari sen annars vielä. Tää on ideaali. Mistä se nyt on sun on?
Sorry.
á sama stað, ég ætla að finna flottari. Já. Prófa þér á með það. Samt bara 26 sem er. Já. Blue Country. Varstu hvað þínar heita það? Ekki þess að það þú ert fyrir þriðdæki.
Herru, erum við í þessu? Getur sem skipt? Luli. Ég var að fíla það. Ah. Det är bästa stället. Já, ándins. Við erum hérna, við erum í tíu. Sittir hestur. Hún þarf að vinna eitthvað fjóra. Aha. Aha, það er bjórinn. Hendur hann létt. Ég með eitthvað.
náðu þið bara þetta spil. Seinni leikur fyrir að kemur svo. Já, ég held það. Þetta sé fyrir leikur fyrir seinni. Já. Skilur þetta. Já, ég held það sé það. Er þið fyrir líka? Ég er ekki starffræðingur, það er nóg tíma fyrir kaffi. Er þið fyrir? Við fyrir. Það er ekki góð. Já, við erum á sama tíma. Við erum á sama tíma. Nei. Það er bara gaman, Jón. Fyrir það. Alveg fyrir að hafa áfram á heim og fyrir bræð. Getur gitt á Æsland á Expo. Í Laugardalsvellinum. Já, láta margir kaupa síðan að dræf. Það eru ekki nýjan dræf. Alltaf nýjan dræfið. spela fotboll tillsammans. Hemmi var bara í símann að senda mér gerður. Tinder.
Lengra frá. Lespjöldið. Það þeir. Hefði það. Jæja, ég ætla að vera ógeðslega leiðilegt eftir það að tala og hér. Við getum verið að byrja að strákana. Lagið sé hér. Eins og þið sjáu þá er í grúppum, sem þýðir það að fyrsti leikur byrjar, svo seinni leikur og svo til hliðar. Á sama spjaldi. Fyrsti leikur á spjaldi 4 er Tóni og Árni Ágúst á móti Daniel og Vanda. Á spjaldi 5 er það Ægir og Alexander á móti, hvað er ég að gera þetta? Á móti Þorleifi og Brynjari. Á spjaldi 6 er það Halli Eils og Gunni Hó og Hólmar og Davíðas. Það er Einar Möller sem skrifar það. Spjaldi 10 er það Alexander Veigar og Hörður og Bóndi Gabriel og Kolbeini og það er Gunnar Ingi sem skrifar það. Á spjaldi 12 er Halldór Ingvar og Björn Helgi á móti Guðmar Þór og Heiðari. Og það er Fói eða Óskar Freyr sem skrifar það. Spjald 13 er það Marur og Andri Dagur á móti Margeiri og Heimir Þór. Ég er ekki með Heimir Þór að skrifa það lengi. Það er að vinna. En sá sem á að skrifa það heitir Kristján Þór Sveinsson eða partnerinn. Spjaldi 15 er það Árni Ágúst og Árni Vigfús og Guðvarður á móti 10 og Steina og það er Ágústar sem skrifar það. Og á spjaldi 2 er það Björn Steinar og Siggeir og Birgir og það er Kristján Sigursson sem skrifar það. Eins og sjáu þið þá er það skrifað bara eitt nafn en þið ráðu þetta sjálfsögum hvorum skrifar. Þannig að við spilum fyrsta leik, svo næsta leik og svo til hliðar. Þannig bara game on, best af 7. Og allir drikkir og annað verða að fara fram núna. Fylgjandi byrjar að búla sem er efra nafnið á spjaldinu, spjaldtölvunni og búlið gengur í gegn. Best af 7. Lúkas á að skrifa á spjaldi 4, Kári á að skrifa á spjaldi 5, Einar Möller á spjaldi 6, Gunnar Ingi á spjaldi 10, hvað er ég að gera? Já, Guðni Þór og Heiðar er að skrifa á spjaldi 12, 13 er það hér. Einhvers? Já, ég veit ekki. Ég veit ekki. Ekki nema að sitja sig á sæle, svo þegar menn bara á stelpunar að fá spila.
Forsetinn tengir sig.
lagi. Kemur fyrir okkur.
Tack så mycket. Det verkar inte körstarkt. Nej, det är klart.
fyrsta ljósið, þess að það er líðandi þetta með hann. Takk fyrir daginn. Já, sömuleiðis. Við erum loktinn, sko. Nei, ég á bara að hafa því komið.
verður grjótkvöld, sko. Það var bara tveiti. Jú. Kastar þessu víta það?
losum við þess að kippu ég. Hörðu, geti ég fengið, ok, ég veit að kannski geti fengið að þið að snúa spjaldi. Af því að þetta 20 reytin að fara með mig, sko. Það kannski ég fullu. Þetta ekki bara svona fullu. Komdu. Þetta bara bara svona bara svona. Já, þetta þannig. Þetta ekki sammála mig. Getum við snúið spjaldi? Þú ert dómari. Það er allt það. Getum við ekki snúið spjaldi? Já, þú mátt það. Þú mátt það. Það segir ég, já. Ég gerði þetta fyrir því. Það er sammálaus. Þetta Þetta er eins og þetta sé búið að vera í hringing. Þarna, já, þessi mynd. Hvernig er það? Ekki? Ég er smiður, sko. Já, ég veit það. Það er ekki aða áttuna hérna. Jú. Okay. Sure. Dómar. Alveg gaman. Alveg dómar. Þú ert svona áleitt í saman. Veistu hvað er fyrir að búið? Já, það er fyrir frá þér. Já, það er ekki. Það er til það, 3 frá honum. Það er góð, 6 frá þér. 6 frá honum. Já, 6 ára, já. Ég sá að við bara að fara. Ég fórst fara með það. Ekki? Nei. Þetta er 9. Þetta.
No homo, son. Ég ekki eins góður við Björnsson. Engin hætta.
það 60. Nei, 38. Það ekki? Já, ég held að það var 50. Takk. Aldrei hætta. Hvað er byrjað? Gekk kasti.
glerir það? Gekkast?
Ninja! You stink! Spät motorsport. Det vore bara det vore hit och hit.
Þetta var þessi. Já. Þetta er orðið. Það við 14 minútur.
Vítur. Það skrifar þig. Ég veit ekki hver skrifar. Hann í hvíta bólnum. Já, hvíta. Hann er nýjan. Já, takk. Þú ert það yfirleitt. Halli, ég ætla að heyra þér á mánudaginn. Það var ekkert sjókvæmst í kurtis. Ég verði bara að á Ég bygg hér. Þú ert ekki rækki. Hvað er Vítor? Hann er að koma. Hann fór að pissa. Nei, hann fór að pissa. Hann veit alveg hann er að koma. Hann fór að pissa. Hann fór að tala um skrifar og allt saman. Já, ég veit ekki að hann getur mútt að skrifa einhverja. Hver? Það er Lúk Kristján tíma. Nei, ég sá það. Það er unnu hefur. Nei, ég meina, það er ekki mættur á líf. Það er bara nýkomnir á líf. Nýkomnir á línu? Ég og Vítur. Ég og Andrið. Og Semmi. Dómarinn mættur. Það er mínútuleik. Dæmdur ósigur af Vítor. Mættur ekki á. Þið skal vera nýju þetta. Ég skal segja það. Ég er líka með hún. Ég er hérna annar á baka þetta. Já. Þú veit ekki. Hvað?
bílum mættur. Það er ekki 3 bílum. Það var 6. Viljið það? Kom byrja með þessi. Kom byrja.
30 geri. Yes, sir. Jesse. Hafnertu. Þeir hita ekki tón. Gerðu bakk. Ég gerðu bakk. Og aftur. Aftur bakk. Anda. Undo. Við bara nú, nei, býttu bara. Rólegur. Og settu á. Já, sorry. Allt í góð. Sorry, maður veit á. Já. Sautján. Komum Andri.
gat, sko. Shit, sko. What the f... Af hverju er það einn?
Hvernig er díkjum?
Kom on! Come on! Þráttu þeir eftir. 69 skora, 79 skoraði. Go! Áttu eftir þeim? Jú, 17 skoraði. Hafnettu, Tryggur. Takk.
Geggjað. Yes sir. Come on guys. Hey. Now then. Sjóðandi heitur. Ok. Þú er alltaf því. Oh my god, sko. Drekkur.
já. Yes, sir. Já. Charua. Hann grimmur.
fyrir 3.–4. kvenna. Það eru 3.–4. kvenna voru Nadia, Anna Sif, Steinunn og Sandra. Ég ætla líka að veita verðlaun í 3.–4. karla og 3.–4. karla voru Árni Ágúst og Hallgrímur Anton og Andri Dagur og Maren.
Og Íslandsmeistari kvenna í tvímenning 2026 eru Brynja og Barbara! Are you with? What bag are you with? What bag is that? Við ætlum að byrja úrslitunum kalla á spjaldi 13, 8. ágúst að skrifa, Alexander og Hörður á móti Nessa og Víkari. Við skulum muna að virða spilarana og vera ekki að spjalla við þá eða þá og byrjum bara að leika eftir 2 mínútur. 8. ágúst, 2 mínútur. Hann má tala okkur. Björn Steinar, Vítar Kjærúa og Árni Ágúst eru allir komnir. En Hörður. En spurningar. Anna, hvenær byrjuðu þið? Víkur með vopnina í þetta. Það er bara nær miðju og Já. Alltaf niður með eitthvað vopn. Hann er að reyna að tala með hann. Svo fæ ég þetta svona heim þegar ég er búin að skrifa. Og fataháttan. Já. Hengja sjónvarpið. Þetta er hengis. Kannski ég verkast ekki, það er ekki snillflokkis. Jú, þetta bara.
fyrsta. Og var með góla X7. Og vera með... Fjórum. Já, þeir eru stærsti... Er það? Já, meina. Það er stærsti... Hver á að byrja að búla? Alexander Veigar og Hörður Guðmundsson. En af hverju? Þegar þeir voru á brakkið. Mættu þið undan? Nei, þeir eru efra í brakkið. Já. Aldrei þú skrifa. Já. Þetta er ekki... Það er ekki fara að vinna þetta? Vinna hvað? Mótið? Ó, ég var að tala um það. Þú sagði ekki fara að vinna eitthvað. Var það títilinn eitthvað? Új, herði. Bjössi, varst að prumpa? Víst. Varst það þú í þetta? Nei. Þessi varst að sleppa. Víst, ég. Hvað sagðst þú? Nei. Einu maður sem brúpar henni er það þú. Ég var að láta vita, sko. Ég veit. Þú veist það ekki. Hann lekur, hann rólar. Sex frá þeirri. Sex frá mér. Búla. 50. Hverjir byrja? Bjössi og Lexi. Demon.
þessi.
Snillingur. Þetta er út í það. Þannig að þú gerir. Já.
Sjóðu. Ekki aður. Mópa. Má ég klappa? Ekki sérst að tveir eftir því. Kemur mótinu. Þetta.
Flottur. Já. Allt er þetta. Þú ert töffar. Tuttu gerði. Já. Já, síðst eitt Ríkur. Tuttu. 60. Já. Geggjaða fyrir. Það er eftir. Já! Það er móta regn.
Immerse. Já, skulum við bara klára þetta. Þetta stend alltaf í 8. Alveg saman hvernig það er. Það er súpa. Ég veit ekki hvað líka það. Þetta var eiginlega súpa. Það var súpa. Óvinn. Já, takk. Þú varst að spila svaka.